oli kuum suvepäev. Ma olin sel päeval otsustanud lühikese seeliku selga panna. Ma olin 18-aastane ja ma sõitsin bussiga koju Tallinna äärelinna. Ma suurt, mida ma sõidan aastaid juba iga päev. Selle liinil on üks selline miinus, et kolm peatust enne lõppu lähevad enamus inimesed maha ja siis on õhtuti hirmus. Aga see lugu, mis ma praegu räägin, ei toimunud üldse õhtul, vaid keskpäeval, nii et mingisugust hirmu ei olnud nagu põhjust tunda. Tavaliselt, kui ma bussis olin, siis ma kuulasin oma telefonist muusikat ja lugesin uudiseid. Ja ma olin täiesti omas mullis ja täpselt samamoodi tolpäeval. Ja see inimene, kes mu kõrvalistus, ma ei vaadanud peaaegu kordagi tema poole. Aga ma tundsin, et ta nagu hakkab minu suunas kuidagi nihkuma ja siis automaatselt ma hakkasin akna poole liikuma. Ja see tekitas sellist ebamugavat lähedust. Ja siis, kui me jõudsime sellesse peatusesse, kus enamus inimesed maha läksid, siis ma tundsin sooja kätt oma sääre peal, mis liikus üles poole. Ja ma pöörasin, vaatasin seda inimest, kes mu kõrval istus. Ja seal oli üks noormees, kes täiesti ilma häbitunde ja ilma süütundeta ennast rahuldas. Ja ma hakkasin karjuma, siis ma hakkasin nutma ja teda rusikatega vastu õlga taguma, et ta minust eemale läheks. Aga need minu värisevate kätega tehtud löögid, need ei teinud talle haiget. Aga järgmisest peatusest õnneks jooksis maha. Tegemist oli välismaa noormehega, kes üle õla vaadates veel ütles mulle I sue you. Nagu mina oleksin midagi valesti teinud, et ma ei lasknud tal oma enese rahuldamisega lõpuni minna. Mis mind siia maani häirib, on kaasreisijate osavõtmatus. Peale minu oli selles lühikeses bussis veel 4-5 inimest, kes sellele olukorrale mitte kuidagi ei reageerinud. Kuigi ma karjusin ja mitu peatust hiljem hüsteeriliselt nutsin veel, siis isegi need inimest, kes minust meetri kaugusel seisid, ei pööranud oma päid. Ma vältisin, ma olen siiamaani vältinud aastaid juba bussiga sõitmist, sest see vastikustunne ei lähe ära. See vastikustunne selle olukorra suhtes, aga ka selle suhtes, et see ei ole ainuke selline olukord, mis minuga on juhtunud. Sarnased asju on olnud veel. Ja mitte ainult minuga, ka minu emaga, sõbrannadega, sugulastega. Kas mul on mingisugust lootust mõelda, et ühel ilusel päeval see ei ole enam nii normaalne, nii tavaline.